poiss, kellel oli halvaks harjumuseks teiste pealt maha kirjutada, tuli politseisse kirjutama seletuskirja varguse kohta. Pandi istuma, aga mõrva süüdistustega. Kui sind kirjutati välja hullumeast, ei tähenda see seda, et sa oled terve. Lihtsalt nüüd oled sa nagu kõik üle. Kui palju naine ka armukesi koju ei tässinud, kui palju ta neid voodi alla ja riidekappi ei peitnud, mees komandeeringust ikkagi tagasi ei tulnud. Tütar laps, kas me ei võiks tutvuda? Ma olen lesbi. Pole probleemi. Paljud tuttavad räägivad, et ma olengi vahepeal nagu mingi eit. Rahvas seisab järjekorras viinapoe ukse taga, mis avatakse 10.00. Kõigil on tuumapohmell. Rivist möödub uljal sammul väike kassipoeg. Üks rivist võtab kassipoja ja lärakib vastu asfalde. Porin rivist. Miks? No mis ta raisk käib siin? Tümps, tümps, tümps. Mis vahe on naisel ja kätelätikul? Ühel otsib puhast ja kuiva, teisel musta ja märga kohta. Kas naist saab distantsilt vägistada? Saab küll, kui vägistamisriist on pikem kui distants. Miks on meeste tuoletis saepuru purandale raputatud? Et munad katki läheks, kui nad maha kukuvad. Milline peab olema naine? Nagu arstiabi, tagajärgedeta ja kõrge kvaliteediga. Mis oli Krupskajal kleidi all? Esimene Leenini nurgake. Noor tütarlaps ja vanem meestrahvas sõidavad kaua aega vaikides ühes kupees. Tütarlaps! Ei pea mees vastu. Miks te vaikite? Tahan ja vaikin. Issand jumal, laivitab mees käsi. Ise tahab ja veel vaiki. Daam proovib kingapoes kingi jalga. Vasaku jala oma sobib tal hästi, parema jala king on aga tunduvalt suurem. Issake, kuidas mu jalgade vahel on nii suur vahe? Mitte enam esimeses nooruses naine jõuab puhkuselt koju. Palju sa seekord teenisid? 1000 rubla. Ära räägi, ma poleks sulle üle 20 sendi annudki. Ega ma rohkem võtnudki.